Nyab tawm tus ntej no, nyab, nyab tawm zog. Neb nres zog thaij luab tso. Nres zog thaij luab. Noob heev tshaj plaws puas yog? Noob mas kij. Tus no yog tus nyab thiab tus tij laug hlob hlob na. Mas pais khiaus lawm, tej txhob luaj khiaus lawm, luaj khiaus lawv nplua lawv pav maim. Ob leeg kiag ntag. Nkaus txuas ntas. Tsis laib ntawm thaij ntawd na. Pom wb cov taub hau os. Peb sib koom ua kev zoo siab na. Neb nyias txais nyias li khoom os, cev tes txais os. Tus no tus tub nyab thib peb lawm na. Los thaij duab rau. Tshuav niag nyab na, niag nyab los rau. Tshuav kuv niag hoob tsis kam tau mas. Wb yog niam yog txiv, wb yog niam yog txiv tiag, tub Nyiaj Neeb thiab Nyab nkawd ob tug me nyuam yog nkawd xav tias wb yog niam yog txiv, kuv khwv dua thiab. Luag muaj sab no li no, luag yuav thab ham las, luag hais tias nai na, yog niam yog txiv, nai thaj nai tau luag nai khu nai mom no cov li yog nai na. Wb yog niam txhaum niam txhaum txiv, tej me nyuam wb muab wb saib hlob, wb txawm saib tej me nyuam tej nyab tej tub qis me ntsis los txhob tu siab thiab. Rau tias yus ua niam txiv los xav tau ib ua tsis tau thiab los, xav tau ua tsis tau los nyab txhob tu siab, tub txhob tu siab thiab. Cov nyab sawv daws muab muab no los ua niam ua txiv zoo siab txog hnub tsis muaj tag na, kuv cov me nyuam, kuv cov nyab, cov ntxhais cov vauv, vauv hlob vauv yau, tub nyab hlob nyab yau du lug, los cov lam es zoo li pas tas npau xi los, wb ob tug laus zoo siab tshaj plaws. Me li no yog kuv yus twb li no siab loj lawm. Siab txiv cia siab tias coob leej hnub no zog ib loj ntag. Kev khuv tub noj no. Tes khiaus lawm cov lawm. Lawv luaj khiaus yog. Tus nyab thib plaub na. Tus nyab thib plaub lawm na. Foom, Foom, koj tuaj kiag sab tod Foom, tej tsis nti os. No yog tus mob ces mob no. Es tsis pom tus nyab ne, tsis pom nyab mog rau niam tod ne. Peb cov me tub me nyuam txawm ho peb ho npaj tsis tau tawm lub siab xav, peb ho npaj kuv nyob txiaj nyob laus kuv ua kuv tuaj kuv los rau nej cov me nyuam sawv daws hnub qab nram lub tag nrho sawv daws, peb cov me tub me nyuam kom nej txhob muaj mob muaj nkeeg na. Kuv yog lub kaum tuaj kuv txawm phem txawm zoo los kuv yog niam yog txiv nyob saud. Tej no peb ho npaj tsis tau los tej zaum nej ua tus cov ab cov noob tub rooj no los ib yam nkaus. Nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv hlob vauv yau kuv cov lam no du lug. Es yam npaj tau txhob muaj xeeb xeeb npaj thiab, nej kav tsij yeej meem lub tub me nyuam, nej kav tsij lub dag lub zog los kom loj li lub hauv toj na. Txoj sia kom ntev rhawv li tus dej hais li ntawd xwb na mog. Wb tseem nco ntsoov na, tsis tau los xyov pes tsawg xyoo thiaj tuag thiab. Es kuv cov kwv cov tij hlob tub los kuv txiv Vam Txoov los tag nrho, cov kwv cov tij, cov vauv hlob vauv yau sawv daws, cov ntxhais cov vauv cov tub cov nyab, tag nrho tsev tsaus nti li no thiab. Kuv ua hlob tag nrho kuv txawm raug caum tawm xyoo lawm los tsis kuv tseem ua kom tuaj ua tsaug. Mus tag kis hmo no mus vaj mus tsev mus dawb mus haub, mus vaj mus tsev kom txhob ntsib mob ntsib ntsaj, txhob ntsib ntsab ntsib lus, nyob ua txuj nraum ua laus, kom laus li kuv los kom tshaj qhov no mas kom laus tshaj kuv qhov no thiab nrig pas no mas. Nyob li cov kwv. Ntawm no yog thaij cov tub cov nyab nrog rau niam, tus niam thiab tus txiv ntawd na. Cov tub cov nyab nrog rau cov xeeb leej xeeb ntxwv mas coob tas zaj tas zog li, puv nkaus tsev li. Cov no cov tub cov nyab tag nrho na, tseem tshuav los tsis tau tas li thiab na. Pab no tseem yog pab hlob xwb na, tshuav pab yau. Pab yau tseem tshuav li plaub tsib leeg thiab na. Txav lawm sab nrad me ntsis thiab pom nej tas. Tag nrho cov no cov tub cov nyab na, tab sis mas pab no tseem yog tsis tau tas na. Pab no tseem yog plaub khub xwb na. Plaub leeg tub hlob xwb na, tseem tshuav ib tug yau tsis tau los thiab. Tshuav plaub leeg, tsib leeg tsis tau muaj nyab thiab na. Coob tag zog, cov tub cov nyab mas coob tag zog, tuaj tag nrho, yus nyab tag nrho ces cuaj leeg, cuaj txwb nyab nkaus na, coob tag zog na. Nej mas, nej ua lom zem luaj thiab lawm. Koj niag tsis nyob pais twg os? Tag nrho cov no na. Tus yij ntawd ntseeg kuv mus no sib paj lawm. Thib no nws tsis tshua ntseeg koj lawm nws pais os. Tsis yog nws mus nrhiav tus tshiab los. Kuv tseem thaij. Tsis npaj sis yawg ntawd tsis lam qhia lub ni ho. Yog muaj hauj lwm os, yog puas tas yog tib qho. Koj tsis qhia cia peb nrhiav mus no na. Cov niag lus qhov no koj na. Cov niag tij laug, cov niag kwv los tsis tim kuv sis tim cov niag tij laug. No cov no yog cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv na, coob kawg nkaus li na. Zoo siab na, zoo siab. Tshuav wb, wb yog ob tug thaij tshuav wb, tsis pom wb ntsej muag nyob rau nej na, nej txhob tu siab os. Zoo siab na, zoo siab na, zoo siab. Kuv niam thiab kuv txiv cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv mas coob tas zog tas zog na. Li no xwb na, zoo siab kawg nkaus li na.